Nang hpam lu sha hta ni, masing jahkrap ai hte, makam masham hte tu te jawm shamyit let, san seng ai mung chying amyu hpung masha, myu hte mungdan lawt na lam hta, manu dan sakse hkum KBC hpung masha, n hkrum n hkra sharu shayak gyit hkang ai kata na, lawt lu hkra shakut ga. KBC hkinhtawng hkalum makam, manu shadan manoi, karai ya sasana, magam bungli hta a nawng mungkan hpe daw jang, shan lawt ai Jinghpaw, Awmdawm, Wunpawng, re ai mungdan madu hkra, machyi sum hkam, shakut shaja ai lam yawng, makam hta pawt hpa. Kasung amyu sha ni a, tsun masa mung masa, tinang up hkang aya, htunghking lailen maga, makam masham hte npawt de gaw sharawt let, tinang mungdan, tinang up hkang, tinang kandang, tinang shanga, tinang a prat, tinang jeyang lu hkra shakut ga, KBC amyu sha ni a law la, lagaw gang pat shingla, nang hpam lu sha hta ni, masing jahkrap ai hte. Hpun baw n lu ai majaw, Singgu grin shana shalai nna, kashung tau e hpun ba n lu ma ai. Gumga na marang hte shanhte nyaw mat nna, shingdi shara n lu ai majaw, Hkawn wa ningsang, chye wa ningsang, Yehowa Karai Kasang e, Madu a hpung shingkang arawng sadang, htani htana, galaw kaba, agrin agrau nga lu ga law. Wa Karai Kasang e, Madu a chyeju hte, Wunpawng amyu sha ni hpe, yubak ningsin, chyi dat Satan a lata kaw na, hkye hkrang shaw moi nga hte, Wa Karai Kasang a kasha, Wa Karai Kasang a amyu, chyoi pra ai amyu, shatai nga ai chyeju dum ai law. Dai ni gaw, Wa Karai Kasang a kasha, sumsing lamu a kashu kasha ni tai lu na ahkaw ahkang jaw ya sai hte maren, sumsing lamu na kashu kasha ni, Madu hpe shakawn shagrau ai, kabu gara ai, Madu a hpung shingkang magam bungli hpe gawn dan na matu, shada langai hte langai, kanawn mazum, tsawra hku hkau ai magam ginra, gawknu shara shatai na, anhte hkyen nga hte, Madu lata kaw anhte ap nawng nga ga re. Yesu mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Hpa-up sara Reverend Lalawp Yung Hkawng, bai Reverend Hkangdu Brang Shawng, shabyin shatai ningbaw, Reverend Doctor Hkalam Samson, KBC amung madu ni kaw nna, rai sumsing hpe rep di ya na matu hkungga let tsaw shaga dat ai law. KBC hpung shawa jahpawng hkawng na rai nga ai, Singgraw Majoi Lungdi hkaw nu hta, Karai Kasang chyeju hpring u ga, sa du madat lawm ai, jahpawng lawm ai nu wa hpunau ni yawng kamja ngwipyaw simsa nga u ga, Wa Kasha Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta, lai sumpan hpe rep di let anhte shang wa na ga ai law. Ta hprawk, ya share wa ta hprawk kaba. sasana mungkan hpe daw jau na, sumsing majoi a sasana mungkan chyam hkra, KBC sasana mungkan hpe daw jau na, sumsing. Ndai hkying ten hta gaw, sumshi masat lang na, Jinghpaw Wunpawng Katolik Hpunggi Ginjaw, hpung shawa sawng ga baw rai nga ai, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt nga ga, ngu ai, ndai ga hpe anhte a myit masin hkumhkrang mahkra hte jawm tsun, jawm kawlaw, jawm jahtau n-gun la na re. Ndai ga baw hpe anhte myit hkrum mang lum masum lang jawm tsun na re. Langai, lahkawng, masum. Ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt nga ga. Ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt nga ga. Ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt nga ga. Tsawra ai ni hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Anhte hkrit shaga. Tsaw htum ai hpan nang du Karai Kasang Wa e, Wa chyeju hpe shakawn ai law, Jinghpaw Wunpawng Katolik Hpung a sumshi masat lang ngu na, hpung shawa sahkawng hpe dai na de kaw na anhte hpawk hpawk yu hti let anhte hpang wa na rai ga ai. Dai na na anhte nawku lamang mung hpang ai kaw na ngut ai du hkra Karai Kasang rau rai nga ai re. Mahkawn shakawn ai lam, anhte yu hti ai lam, shana ai lam, mungga htawn ai lam, shaman ai lam, mahkra hta Karai Kasang Wenyi rau rai nga ai re. Hkye la lu Yesu Hkristu mying hta na akyu hti ap nawng ai Wa e. Amen. Anhte yawng shawa jawm shakawn na matu, mahkawn nambat 71. Tsaw htum ai Karai Kasang a chyeju hpe dang chyu sha shakawn ai law. Sumshi masat lang na, KBC hpung shawa sahkawng hpe e, ngu na le, ya hpe byin tai lu hkra, NHPC a ni, Record ni yawng hpe e, anhte kabu gara hkap tau hkap ang la lu re ai. KBC hpung shawa sahkawng hpe e, dai sai 1987 ning kaw e, anhte KBC a hpung jahku lang na, anhte hpung shawa sahkawng hpe e, anhte hkam la re ai. Dai ning 31 ning na ai e, anhte sumshi masat lang na, KBC hpung shawa sahkawng hpe e, anhte hkam la lu na matu, dai sai Ru Seng Maw Ginwang, Zugra kaw ai 37 lang na, KBC hpung shawa sahkawng kaw na e, lu la ra ai sumshi masat lang na KBC hpung shawa sahkawng hpe e, Waimaw ginwang ni madu tai nna e, hkap tau hkap ang daw jau mu ga, ngu nna e, shada na sha, anhte dai kaw ai wa gaw sai re ai, lang hte lang, ngu nna e, ning kawng ni ning kawk hte hta na, EC kasa lai nna e, KBC EC kasa lai nna e, dai sahkawng hpe e, anhte hkyen majang mat wa re ai. Rai timung, anhte ginwang yaw mu, ngu nna e, dai sai 2017 ning hta e, March April hta e, 13 lang na, ginwang a hpung shawa sahkawng hpe mung, ya hpe galaw re. Dai majaw, ngu nna e, KBC hpung shawa sahkawng hpe, anhte hkyen sha na, yawng ngu nna e, anhte ginwang ni madu tai nga ni n sha, ngu nna hpe tsun sai re ai. Anhte n hkap na hpe mung, ginwang shagu kaw na ndai e, mungdan kata, mungdan shingkang kaw na ni karum na majaw, ya dai ni na manu hte maren sha, ndai lam ni ndai hkyen hkyen na lu gaw, anhte Karai Kasang a mauhpa atsam kyu lu re ai. Anhte bai gaw grai wa hpe e, tinang machyi na grai wa ga, lai sai, tinang chyu mi chyu sai, anhte 39, ABC kaw 39 rai ai. Mung na gaw gaw galaw ai, tinang e, machyi na gaw 34 na na, Hkristu a gaw na e, dai gaw re ai, ndai gaw e, anhte bai gaw ginwang e, summa ginwang hpe rau sha, dai ni sha e, ten ngai ni gaw e, dai gaw re mu. Anhte ndai bai gaw hte summa gaw, majan hpan da ai, manu mana tsin-yam hkrum nna, ya anhte manu hkrum na shang ai e, summa ginwang gaw, hkungga hkum mali kaw na jan na, nga mai, anhte hkungga ni gaw, ten yan, tsin-yam hkrum hkra nga re, ndai tsin-yam hkrum hkra nga re, anhte bai gaw ginwang gaw, lawk malawk mu, dai hku na, lanu lamu ai, lahkawm lanawn ai hku, lawm ai, dai majaw ya anhte ginwang kaw na, anhte jagun kalang u re, rai shangai, dai hta anhte bai gaw ginwang gaw, dai hku na, dai hku na, jiri, kaga de kamati lawm ai, dai pa daw de, dai bum daw de, tinang hkungga hkum 42 de, tinang hkungga hkum de na, hkungga hkum, hkungga hkum de, chyu mi lam de, hkungga sha, bum mi lam de, tinang shinggyim sha ai, ginwang re ai, anhte ginwang hta e, lang dai lang ni, dai she tinang paksan, ginwang hta e, rai, rai, shinggyim gaw ai, anhte paksan rai, hkawng ya ni, mawdaw hkawng e gaw, anhte madun da ai, hkawng sawt ni, galaw hkam ai chyinghkyat ni, ngu na ai, jang ai hkap ai, lam amyu myu da gaw ai, anhte ginwang hpe, ai, anhte lam, lam ai hku gaw ni, lam ai hpe galaw ai, lam ai asuya, lu mu ai shara gaw re ai, lu mu ai shara asuya, yang nga ai shara gaw re ai, asaw a sumsa lam hku nga ai, rai nna, anhte mung shawa, mahkawng maga mu ni, anhte jarin mahkawng maga mu ni, ngu na anhte baw sa ni, anhte grai nna ai hku mai shara ni majaw, anhte ndai ginwang hpe e, dai sai dan da ai, anhte ginwang wa hte e, yawng myit ginwang ngu na ai shawng ngu ai shing rai timung, masa lam amyu myu jaw hkam lu gaw, bai gaw ginwang ngu na ai, bai shamying na ai, ndai ngu na ai, anhte ginwang hpe e, galaw de re ai, anhte na ai, ndai ginwang hpe ngu na ai, anhte Hkawng hkam na shara hpe grai mi yu ai, 30 na, KBC hpung sa gaw, bai gaw ginwang 30 na hpe, jaw jang mungga, hkam la mungga, ndai mungga, ndai shara, lam lada shara hpe mi yu ai. Rai timung, anhte hkrak ai timung, hkrak timung, anhte bai gaw de, shawng de ai, hpung ga hpe sharin ai shara hkawk hkawk na hpe, lahkawng ni, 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 na hpe, ndai ga shi gaw hkaw na hkawng de gaw, ndai shara hpe, ndai shara gaw, ndai asuya na nang kawn chyu ai rai nga ai, dai majaw, pring mating de, n mai ga ai, ndai nawn na na ai, ndai ndau wa hpe, ya, ndai ga, DCC de, ndai gaw galaw na, mung na gaw galaw na, ndai gaw shara lahkawng pyi wa hte, hpang gaw de gaw, hpung shawa hku na, ndai gaw galaw na ai, ndai gaw galaw na, ndai atsawm sha ni, ndai KBC wa kata, ndau na galaw lu na, n nga, hpang jaw na, ndai hpung bai kata, re majaw, ndai hpung bai kata, CC hku na shing ai, hpang gaw de BC hku ai, ndai hku na, BC, ndai hku na ya, hkaw nga ai, ya, ai nga re, ndai hku na gaw, ya, ndai sai hkawng su hku na, ndai hpung bai hku na, masha hkaw re majaw, ndai kata hpe, ndau wa hpe, atsawm agawm de, tara sha hku na, ndai hku re, ya, ndai gaw, ndai hpe, atsawm sha, ndai asuya gaw, tara sha hpe, anhte hkap la hte maren sha, ndai hpe ya, 33 na na, hpung shawa, hkawng hpe hkap lu daw yang lu na matu, anhte teng madu mi da ai, anhte dai hku mahkai ni hpe galaw ai, dai hta n-ga ai, kabang ni hpe galaw ai, anhte gaw ndai sinna hkrai, matu kaw hkrai, ndai kai ni re majaw, ndai hku na, anhte amyu sha ni matu, kaga ni mung hkrai, hkawga pa re majaw, anhte mung ndai hku na, matu hku, makam masham hte na, ndai ja sha, manau wa, manau shayung, manau rapa, ndai hpe, hkawga na, ni na, ndai hkawga ni hkrai, anhte hkaw ai ma ni hpe galaw ai, ndai mandat, ndai hpe mung, ndai sai hte na, 30 na, anhte a, n-gun atsam ni, masum ya na, jai na, bai lu kau lu kau re ai, ndai gaw, kyang nga na hpe, anhte n-gun na, yak ai hkang e kata gaw e, anhte kaga, kabang yawng, anhte jawm sum sha na, ndai kata, ndai hpe, anhte, ndai kata gaw e, anhte sumpraw, majoi, ndai kata, anhte, lungdi, bawng nu i, sumpraw majoi, ndai ningting de, ya, shakap na e, ya, shawng e kalang ni, kabang hpe bawng di, Gawgam na shing sai re majaw, dai hpe ndai gaw machyi sai wa, yawng a dingdawng taw na e, lawng e gaw hkrum, ndai ningten e, ya hpe na e, na, na, mu lu se, myen sha, sa lu ting lu, ane, la mu re, dai majaw, jaw na lu ma ni? Ngu na ndai lahkawng hpe garai n lu shaloi, Jinghpaw mungdaw, hpunau daju, ndai hte Wa Du Kawan San Nang e, anhte grai n tep kat ai gaw, mungdan shang asuya hku na mung, gaw nang e Myen asuya hku na mung, Lasa Wangwa Sumsha Lam ni hku na mung, anhte jahten jahten ai hku na mung, mung shawa makawp maga, gana law, ndai laban nang na ni, ginwang shagu, hkungga hpung shagu na ni mung, anhte jawm lu la na re, ndai hpe anhte galaw sai re, dai majaw matut na mung, anhte ya ndai yak ai hkak ai lam ni, shara ni, hka ni, wan ni, ya lam law law nga re, mung hpe tsawra ai wa ni, anhte yawng myit nang e sha nang e, anhte ginwang hpe matsan dum de de hta, anhte bai mawk wa ni madu hpe nang e, anhte hkyen masha ai nga hta e, anhte chye na hte e, nang e Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm sharin la na, anhte kaw na mung sha ni, nang e sinna hkran ni, nang e hpung sasana, sumpraw hkran mawa ni, nang OKBC, mungdan shingkang na me sha ni, rau sha nang e, anhte Karai Kasang a kaba la ai magam ni hpe e, mu di ni hpe e, anhte jawm ning di na e, myit hkrum ai lam, ningsha ai lam, anhte wenyi ningsha, makam ningsha, tsun ningsha hte, hpaji ningsha hte e, rau sha, jawm hpawng, jawm de ga, ngu na e, dai lam e, tsun ni, anhte hpung ra hkap tau, hkap hkang na, hpung na hpe, tsun di galaw, chyu wa sai. Yu wa sai. Anhte Jinghpaw Mauhkan Lahkawng Ginjaw hku na mung, hkalum hkap tau la ai wa hpe, ga hkawn ngai hpawng tsun yu hku re. Tsawra ai wa ni, anhte hpung ni yin la ai ga shaka dang, hpung ni n dat da ai nhtoi du jang, hpung a zuphpawng de sa na ga ai nga hte maren, dai ni anhte yawng myit hkrum na, mali ning hta kalang, hpung shawa zuphpawng galaw na, ngu na anhte dawdan da ai hta, dai ni nanhte ndai zawn e na, ginwang shagu, buga shagu de na nu wa ni, hkum hkum ra ra sa du ai, maigan de na ai, KBC nawku hpung ni sa du ai lam hta, grai kabu hkap tau la na hpe tsun yu hku re. Dai ni ndai zawn e na sa du ai nu wa ni, anhte hpung sha ni hta, loi ai hku na du ai hte, yak ai hku na du ai gaw, kanoi maren na rai na re. Sara anhte grai yak ai hku na du lai wa ai e, shi du sa wa ni nga ai. Anhte lam hkan e, jep ai lam ni, amyu myu, anhte hkrum ai lam ni, dai ni anhte nga ai hku re. Ning re hte rai timung, anhte hpung a yawng myit hkrum ai, na sumsing tsawm na na zuphpawng hta sa du ai lam mu lu ai majaw, chyeju dum kabu gara hkap tau la hpe tsun yu ai. Dai ya dai ni, mali ning hkoi kaja ladaw yan wa na hkinghka ai, 2018 a March 22 ya, jan du wa ai aten hta, ndai Waimaw ginwang kaba, sasana chyum jawng wang kata, sinpraw shagan htoi ai shara e, sumshi matsat lam ngu na, KBC shawa hpawng kaba hpe hpaw hpang ai hte, Karai Kasang hpe shakawn shagrau nawku daw jau ai hpawng lamang ten, ngai Nhkum Dung kasha Ja U Kaisang U La, dingli yawng a kashu, share nhkum ma a matu wa mung, ndai hpawng hpe hkap tau, arawng la let shagrau, shabawk kasi hte shangawn, shaman manggala de hpyi awn lu, lu ai majaw, ndang tsun hkra kabu, salum sai lam hte shamu mi ai. Ya dai na hte, ndai hpaw koi lamang hta du sa, nu wa sara rau ban lam na, asuya du salam kasa hpring-mang ni hte, ginwang 15 kaw na, yak yak hkak hkak du sa wa ai, sagu sape magam gun share, shawa daw sa ningtung ningba yawng hpe mung, KBC ginjaw sumsing hkrunlam numdaw kaw nna, kabu gara hkap tau, Hkristu Yesu hta shagrau la nga ma ai law. Dai sha n-ga, sinpraw miwa, sinna hkila hte, mungdan shara shagu, lamu ga man matsat na du ai, shan hpraw shan sham, myu baw nlang, makam rum ai manang ni hte, Karai Shangun Kasa shiga la ai media yawng hpe mung, KBC shawa, Waimaw ginwang kaba kaw nna, hkap tau hkalum kabu chyeju dum nga ga ai. Ngwipyaw wunli lu myit ga, nga sa wundan lu myit ga, latsa asak mung galu myit ga law. Tsawra ai nu wa KBC hpung shawa ni e, ya dai ni gaw, mali ning ngu na madaw hku magam galai na aten bai lu sai majaw, masha nlang bai lata bungli magam hpe kalang mi jahkra ai, ja ha sa a zuphpawng kaba 38 ngu na lam rai nga malu ai. Rai tim, ya ndai aten ndai ladaw wa, anhte buga anhte ginra ni hta, hkawm sa hkawm wa ya hta, mungdan masa sut sha, shagrit shagyang ai hkrai hkrum, myit ru myit ya shaloi chyum ai kata kaw, ndai zawn sa du hkrum hkrup, sasana magam hpe shatsup lu ai gaw, Karai wa a chyeju mauhpa amu nan rai nga ma ni ai. Bai tsawra ai nu wa sagu hpung masha, poi sa shawa ni e, ndai poi ten langan yup hkring sa ai shara hkan, htap htum manu si mani ai hku nga nna, ang ai lit hpe gun hpai, program lamang ni n hkrai ai sha, madat mara hkan nang hkan sa hpe, amu gawng lawm rau sha hpawng chyawm rai ga, zuphpawng gaw sa, hpa mung n na, aten shama, hpa lam n la, akyu n rawng, wa hkrang e htawng hkum rai. Bai nna, kani ga law manghkang hkum shapraw, yawng gaw rau rau, hku hku hkau hkau, kabu gara mani shaga rai ra. Dai sha n-ga, lu ai sha ai ladu hkum lai, ja gumhpraw hpe majoi hkum jai, alu atam mungkan, ahkyak ai kaw sha lang. Bai ya ndai wunmaw ginwang kata shanu nga hkra sagu hpung masha ni hte, ginwang chyum jang sara sarama yawng gaw, ndai shawa hpawng kaba galaw na shara hpe shat ya ai a marang e, ginwang ting hta grau grau su hkrang, hkalup makam hta ngang she ngang, chyum jang hpe mung chyoi she chyoi, sinpraw shagan mung htoi she htoi wa na sai. Dai sha n-ga, sasana magam hpe grau du sha, buga hpung ni jat kaba, makam lam hta grau yu hkawk, shaman chyeju mung law she law wa na ma ni dai law. Ya ndai 38 lang na shawa hpawng kaba, byin dai ang lang wa lu hkra, dusat hkungga ni jaw, jak lung jak rai sha jaw ai hte, ja gumhpraw hku karum, amu lamang chyum, aten ahkying ap nawng, lam shagu hta woi awn ningshawng ai, nu wa sara, satu kaji kaba, KBC hpung shawa, ramma shayi shadang, Hkristu hta manaw manang yawng hte e, zuphpawng ga baw hte maren, magam bungli hpe shachyen hte, ap nawng daw jau ai hte, Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu, kahtap hpa sawk, shatsang n-gun jaw ai hte, shakawn shagrau manggala, numhten numra ga ni hpe, ndai lam hte na shangun, du na ten hta she matut saga i. Thank you. Ginjaw kawmti Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 38 lang na ja ha sa hpung shawa zuphpawng hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Kawmti tingnyang-uk, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw Du Daju Jum, Nbang La kaw na shara n-gun jaw dat ai mungga. Hkawk hkungga lara let, 38 lang na ja ha sa hpung shawa zuphpawng kaba de, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Kawmti tingnyang-uk, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw, ngai Du Daju Jum Nbang La kaw nna, shakra mungga hpe laika hte hkra shana, n-gun jaw dat lu ai majaw, hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn nngai re. Ngai hpe ndai chyawm mungga shaga na ahkang jaw ai zuphpawng shabyin shatai kawmti ni hpe mung, nachying wa chyeju dum nngai law. Ndai zuphpawng de sa du dung nga ai Hkristu hta, kahpu kanau ni rai nga ai hpung shawa yawng, ngwipyaw kabu gara ai hte, lam shagu hta hkawng dang lu mu ga ngu, akyu hpyi dat nngai re. Tsawra hkam hpa nga ai kanu kawa hpung shara ni, shawa ni e, Karai Kasang a mungga hkap la kamsham ai hkalup hpung shawa hpawng chyawm nna, shang lawm bungli matsing ningnan ni hpe dawdan ai zuphpawng kaba galaw ai gaw, 38 lang ni du sai rai nga ai. Ndai zawn hpawng chyawm madat hpe woi awn sa wa ai n rai yang, ya na zawn ahkying gumding zinlum lu na n loi na re ngu nna mu mada nngai. Woi awn sa wa ai buga ginwang, KBC ginjaw rung na Karai Kasang a magam bungli yawng hte, hpung kawngsi salang yawng hpe mung chyeju dum nga nngai law. Makam masham lam hta sha n-ga, amyu sha kahkyin gumdin lam, gawng ring gan ga lam, nanghpang madu masha bat jasan lam, majan poi yan tsin-yam hkrum ai ni, hkrum nga ai mung shawa ni hpe lanawn lakawn ai magam bungli ni hta, myit su myit rawt let, woi awn galaw gun hpai nga ai majaw mung, chyeju dum dik nngai re. Matut nna KBC hpe lahka galai woi awn gun hpai na, KBC magam gun hpunau ningnan ni yawng mung, shawng de woi awn lai wa sai ningbaw ni a kasi yu la nna, grau grau atsam dat woi awn lu mu ga, myit mada let hkam hpa nga ga ai. Dinghku hta pyi, ginjaw jum hpawng chyawm madat hte n chye woi de ai dinghku gaw, galu kaba na yak nga ai re. Grau na wuhpung wuhpawng ngu ai gaw, lashum shawt rai nna ginjaw jum galaw gun hpai sa wa yang she, ngang gring galu kaba wa na re. KBC hku nna mungkan hte lam amyu myu hku chyam ra hkawm nga sai hkalup hpung shawa hpe ya na zawn, OKBC hku nna hpyi shawn woi awn let tek jum galaw sa wa ai gaw, jaw dik sai ngu madi shadaw dat nngai. Dai re ai majaw, mungkan ting chyam ra nga ai hpung shawa yawng hpe, ninghkam sharawt kahkyin gumdin woi awn lu hkra, matut shakut sa wa na matu mung, matu n-gun jaw dat nngai. Tsawra hkam hpa ai hpung shawa ni e, KBC gaw hpung masha jahpan law ai wuhpung wuhpawng rai nga ai. Dai majaw, lam amyu myu hku garan hku mat sai nawku hpung ni hpe mung, kahkyin gumdin zinlum chye ra ga ai re. Aten langai mi hta rau sha Karai Kasang hpe myit hkrum kahkyin gumdin ai hte jawm shawng kungdawn lu hkra, n-gun dat kahkyin gumdin sa wa ga. Masha jahpan law ai anhte Wunpawng amyu ni makam masham ra ai mat jang, Satan shang shalau na mung galoi sha rai nga ai. Grau na makam masham hta ni sadi n dung jang gaw, sumsing mungdan ngu ai hte ngarai ngu ai hpe lakap nna, mungga htawn ting majoi n bung kawut ai hte bung mat sai. Makam masham hta sadi n dung ai wa gaw, yubak ngarai lu na sha re. Hkalup hkam la sai sape hpung masha ni yawng gaw, grau nna sadi dung ra na hpe hte, hkalup hpung kri tawng madu, hkalup hpung a kri tawng madu mung tai ra nga ga ai. Hkalup hpung rawt jat galu kaba wa na lam hta woi awn nga ai hpung up, hpung sara, hpung taw, hpung salang ni hpe madi wa daw tai lu ai hpung shawa ni rai ga ngu ga saw dat nngai. Makam masham lam hta kri tawng madu tai ai zawn, myu sha lam hta mung yawng a shawng kaw tsap lu ai ni rai ra nga ga ai. Dai ni majan chyinghkraw galu wa ai hta, hpyen majan poi yen ai mung shawa mung law nga ai re. Mare buga htinggut htingra sun hkau na, hkau hting hkau na sutgan yam nga yawng kabai kau da ra mat ai. Ndai lam ni hpe ginjaw ahkaw ahkang, ndai lam hpe ginjang ahkaw ahkang tam ai masha ni gaw, Myen mungdan asuya kaw lamu ga eka 10000 shawt shawn la kau nna, lamu hkai ai kata lauban ni hpe aten ladaw masat nna, bai htawt shat dut sha rai, hpaga kaba byin kau nga ai. Tingnyang akyu hkrai tam ai anhte a sai daw, sai jet amyu sha nkau mi mung, lamu ga grau chyen hpe, lamu hkai kaga lauban ni kaw manu jahku hte sap sha nga ai hpe mu lu ai majaw, myit rai n pyaw ai law. Dai aram madu hpaga lauban ni gaw, amyat gumhpraw kaba law law hpe aloi sha hte lu mai ai lamu hkai masing ni a matu, shara shagu de lamu ga ni hpe kashun kashe shap madi la nga sai re. Lamu hkai kau sai lamu ga gaw, shaning 10, 20 ning hpa n mai hkai sha mat sai hpe chye na ra na re. Miwa mungdan asuya pyi grai hkrit ai re. Miwa mungdan gaw pagawn para majoi n hkai shangun ai re. Lamu hkai ai majaw lamu ga jen ai, dai sum kaw lak ai dat si hpan amyu myu a majaw, dusat dumyen hta kata rawng ai hkrung kanu, nga ni yawng n mai sha mat ai sha n-ga, nli htum hten za mat ai re. Lamu si hkayawp ai plastic ayai aya kabai tawn ai majaw, makau bubyin hte lamu ga yawng hten za mat ai lam ni byin ai. Hka shi hka nu ni yawng n mai lu mat ai. Grai hkrit tsang ra ai amyu mungdan hten za mat ai baw re. Hpaga la ni gaw kadai hpa byin yang byin, ngai lu jang ram sai ngu ai myit gasat hte mung, muk damak, lamu hkai na masing jahkrat galaw nga ai. KIO hku na mung lamu n hkai na matu, lang hte lang, hkungbat ndau shaga tawn sai re. Ndai masing hpe, kani nang hpang ninghkap ai zawn, amyu sha masing hku nna jawm ninghkap ra na ra ai law. Wunpawng amyu sha ni a shanglawt daw malan mungkan bungli awng dang na matu, mung masa hkam la ai lam hta hte, tinang a makam masham nawku htung lam hta myit maju jung ra ai hte, ladat jaw ra nga ma li ai. Shanglawt hpung a ninggawn mung sa lam yan hta, mungdan sha ni yawng hte seng ai nawku makam masham policy hpe, ginjaw kawmti kaw adat nnan gasat jahkrat da ai lam nga saga ai re. Mungdan sha ni yawng myit hkrum ahkying hkum din let, myit mang shangawn langai sha hte kamsham manoi manat ra ai lam mung tsun da sai. Mung shawa myit hkrum ahkying hkum din lam lu yang, chyu sha, amyu sha ni a n-gun kaba byin tai wa lu na re. Ninggawn mung sa lam yan hta, masat jahkrat da sai policy lam yan hte maren, woi awn sa wa ai rai yang, chyu sha she, makam masham lam hta mung awng dang nna, dinghta ga na mungdan lu na, anhte shakut nga ai wenyi htani htana asak mung, asak matu sumsing mungdan mung du lu rai, mung shawa hpung shawa ni a hkumhkrang myit masin ngwipyaw simsa lam ten sha lu na rai nga ai law. Dai majaw myit hkrum ahkying hkum din lam gaw, lam magup awng dang na lam hta, madun madung ningpawt ninghpang rai nga ma li ai. Lahta e tsun ai wa sai hte maren, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw ninggawn mung sa lam yan hta, angang akam masat jahkrat da sai hte maren, mung masa lam hta awng madang ninglaw lu hkra, dakring daman woi awn shakut sa wa nga ma ai re. Dai hte maren, wenyi a kanu kawa hpung woi ning shawng, hpung a kanu kawa sara, sara kaba ni e, anhte yawng shadawng shada lam bandum de du lu hkra, woi shakut woi shada sa wa ga ngu nachyin dat nngai. Mung shawa hpung shawa ji ban yawng mung, shanglawt hpung hte lata byin dun let, myit mang n garan ai sha, n-gun langai sha byin hkra, kahkyin gumdin makai hkrak hkrak hte jawm shakut shaja sa wa ga ngu nachyin dat nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung galaw sa wa nga ai amyu sha, lawt lu na mung sa ningkam ni hpe, tak shut, kam shut kau ai lam n byin na matu mung htet dat mayu ai. Mung shawa, hpung shawa ni hku nna mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a galaw sa wa ai magam bungli shagu hta hpaji jaw, ningmu jaw la na hpe hpyi shawn dat ai. Kaja ai hku nna dingdun na matu mung, shana dat mayu nngai. Ndai ja ha hta hpung shawa zuphpawng kaba mung, yaw shawng shada da ai hte maren, hpa matu Karai Kasang woi awn ai, makawp maga lam woi ningbaw tai ya ai, awng dang ai zuphpawng byin tai wa u ga, woi awn ai sharin shatai kawmti shagu, hpung woi hpung up ni, hpung sara ni, lam woi ningshawng kanu kawa ni hte, sa du hkaja bawngban dawdan madat mara hkam la nga ai hpung masha kaji kaba yawng mahkra, bungli lit lang ai ni yawng mung, myit masin hkumhkrang wenyi ngwipyaw simsa ai hte, padang ninglaw lu mu ga, ngu akyu hti let, shakram mungga hpe hpungdim dat nngai law. tsawra hkungga let tingnyang mung, ginjaw kawmti, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 2018 ning March la 19 ya. Ndai re. Ai, matut na du sa wa ai shakram ga ni hpe gaw, anhte nawku hpawng shagu hti na re, dai na gaw ndai shawng na hti yu re. Ndai ten hta anhte shabyin shatai kaw na, shana ra lam ni, ginjaw program gaw, Covid kawmti na,